Madalla, assalamu alaikum. Télévision Labari a wane gomda kay, iri ga araŋ saabu, iri ga araŋ foy baani, lakkal da suuro kaŋ araŋ go daŋ ga iri gomdo. Wo kubayni araŋ wane sijiri wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Rythme du Niger sijiri no kaŋ iri na kay kaŋ ga ti iri Niger dooni kay ma ga, zama iri naamu ga ti iri naamu, boro fo naamu a si ga ti se naamu. Wo kaŋ ma ga sijiri wane iri kande araŋ se, alarba kulu araŋ wane télé Labari. Za guuru 4 nda minti 30, kala a ma koy guuru 5 nda minti 30. Yaadin mo no araŋ ga iri kubay mo nangu kaŋ ga ti noodin haray raadiya boŋ. Za lundi kala a ma koy jeudi, za 19 heures kala a ma koy 20 heures. Araŋ wane sijiri folloŋka kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Rythme du Niger, a ti se doonay han kulu iri koy furo a ra, iri ga ŋwaaray a sama jama bokey kaŋ yaŋ ne iri ga ne Irkoy a ma i suuji, a ma i yaafa, a ma téléphone kaŋ a dogandi i se. Iri wo kaŋ cindi a ma iri no doonay hanno da soola hanno kaŋ koy ga i gar. Jantukumey kaŋ sinda baani, Irkoy no ŋwaaray a ma i no gaaham baani. Iri wo kaŋ gonda baani, Irkoy ma tonton iri se gaaham baaney ga. Wayey kaŋ go maternité ra, kaŋ go hôpitaley ra, Irkoy no ga ŋwaaray a ma zumandi baani. Alsilaama jama kulu kaŋ fatta ga ceeci me ŋwaari alal fondo ra, Irkoy ma ceeci fondo dugunandi. Banda ba kaŋ ga fundi waani ceeci. Lakkal kanay da suuji nda gomni a ma tabbat Niger laabo ra, da kulu kaŋ ti alsilaamtey laabey. Irkoy nga no ga ŋwaaray a ma cafe haw din kaaji. Irkoy a ma alsilaamtey dake beene zaari, a ma dake beene ciini. Araŋ wane sijiri wane kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Hunkuna borey kaŋ go ga ka din ma ka ga tunandi araŋ do. Noodin haray régie do iri gonda Eric Daniel. Iri wane directeur de programme, nga se no i ga ne Mumuni Iliyasu. Iri wane directeur télé Hassan Saleh Mustafa. Iri wane daafo Hima Garba. Secrétaire chef commercial, nga se no i ga ne Aysa. Iri wane DG Ali Idrissa Nani. Neewo Seleyan fora, Stacy Kastitari, araŋ waati kulu cora, araŋ dumi cora, i se no i ga ne Hassan SOS. Iri no ga wo ka ga sijiri wane toon kaŋ se i ga ne Rythme du Niger. Sanda mate kaŋ a te araŋ se doonay, sijiri wane han kulu iri ga tunandi, araŋ ga hin ga araŋ wane wasiikey samba, araŋ wane message no ya nangu kaŋ araŋ ga hin ga araŋ wane baakey foy baani, araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40. Iri wane WhatsApp boŋ araŋ ga hin ga te iri se message, nangu kaŋ iri ga araŋ wane foy baani yaŋey tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo, za kawyey ra kala a ma ka Ɲamay kala dunka ra. Borey kaŋ go ga iri wane Facebook gana, borey kaŋ go hangan iri wane raadiya se, iri ne araŋ se iri gonda yaw kaŋ iri hima ga faakaaray Radio Nel. Amma ay may cino ra a mana du ga ka ga to kwaara, da a tonton hala day a ka ga to kwaara, faakaaray bambata koy ga furo iri da iri wane yaw wane game ra. Eric Daniel, iri wane fondey kaŋ iri soola i se hunkuna, iri gonda Hadiza Mangu, Muso Kasa. Iri ma ba iri laabo, iri ma iri laabo, iri ma kay care kambe daŋ care kambe ra, iri ma iri laabo cina. Wo-din ma ga, araŋ ga hin ga hantum iri se iri wane WhatsApp boŋ, araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40, araŋ wane message ma ga. Hadiza Mangu, Muso Kasa, hala iri ga ye ga ka neewo Seleyan fora, Eric Daniel. so ƙasan mu ta zarce ƙasashe. Inda son samu ne, 'yan Nijar gaba ɗai, mu game mu zan 'yan uwa mu gina ƙasanmu, wannan ƙasanmu ta Nijar. Badan, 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 ba, badan, badan, ba. Badan, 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 ba, badan, badan, ba. Masu ikon ƙasanmu, 'yan siyasa, porteurs de tenue, société civile, syndicalistey, kowa da kowa. Wa tun ga te afolloŋ ga care di ɲayzey, Nizero ma zaada. Ku tashi gaba ɗai, mu gina ƙasanmu, babban ƙasanmu ta Nijar. Wa ci amaana ƙasa, ya ci amaanan mu. Amaana ta ci shi tun nan duniya. Badan, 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 ba, badan, badan, ba. Badan, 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 ba, badan, badan, ba. La diva de la musique moderne nigérienne, Hadiza Mangou, a wane fondo nga se no iri ka koy ga hangam. Badan badan, nangu kulu kaŋ no araŋ go fondo wane, iri na samba araŋ se, iri ga tamma mo fondo wane a ga koy ga furo, kulu kaŋ ga ti iri wane Niger laabiizey, i wane hanga ra, iri ma care di, iri ma iri wane laabo cina yanga yanga, a si kande iri se hay kulu kenan, iri ma kay iri boŋ ga, iri ma iri laabo cina iri boŋ se, zama boro fo a si ka ga cina iri nango ra. Hadiza Mangou, nangu kulu kaŋ no a go, nga nda nga wane staff, iri fondo goy saabuyaŋ iri go ga tunandi a do. Maître Bat ne kaŋ noodin Bukko ce, fondo goy saabuyaŋ iri go ga tunandi a do. Day kulu kaŋ ga ti ya staff groupe Bayani, ay mana dinya araŋ ga. Rythme du Niger, a wane sigira nga no araŋ go ga gomdo, araŋ wane télé boŋ, Télé Labari. Sanga mate kaŋ ay ne araŋ se iri wane dooni ka day, a mana du ga ka ga to kwaara, joona kaŋ iri hima ga faakaaray nd'a. Wo-din ma ga iri konda iri wane sijiri wane da jina. Amma araŋ ma si dira, araŋ ga hin ga araŋ wane message samba iri se, araŋ wasiikey no-ya nangu kaŋ iri ga araŋ foy baani yaŋ tunandi iri wane sijira ra. Araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40, iri wane WhatsApp boŋ no-ya. Iri fondo goy saabu iri go ga tunandi araŋ do. Nangu kulu kaŋ cine no araŋ go ga iri gomdo, za Ɲamay, kala a ma koy kawyey ra, kala a ma koy noodin haray diaspora borey ngey mo hala ka sohõ iri mana dira i ga. Iri ga ka ga gomdo iri wane clipo kaŋ go ga ka iri ga daana din soola, Soga Niger Sahel, G5 Sahel, nangu kulu kaŋ iri wane Niger soojey go, za wo kaŋ yaŋ go Ɲamay kala Dunka ra, a ma koy Doso, Tawa, Maradi, Zinder, Agadez, Tillabéri, nangu kulu kaŋ no iri wane Niger soojey go, fondo wane yaŋ samba i se. G5 Sahel da araŋ soola, Soga Niger. Pour la paix dans tous nos pays, leaders africains, sécurisez le Sahel. Pour la paix dans tous nos pays, leaders africains, sécurisez le Sahel. Gouvernants du Burkina Faso, dirigeants du Mali et du Tchad, leaders de la Mauritanie, unissons nos forces pour la paix au Sahel. Le Niger, pays sahélien, vous appelle pour une synergie. Pour la paix dans tous nos pays, leaders africains, sécurisez le Sahel. Sahel, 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 havre de paix. Sahel, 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 carrefour commercial. Repère des caravaniers, aujourd'hui terrorisés. Jeunesse sahélienne, unissons-nous pour sauver le Sahel. Pour la paix dans tous nos pays, leaders africains, sécurisez le Sahel. Sojin Niger, sojin Mali, sojin Tchad, sojawa na Burkina. développement. Dans l'instabilité, même le voisin est craint. Luttons ensemble, sécurisons nos frontières pour que nos enfants aient l'avenir prospère. Pour la paix dans tous nos pays, leaders africains, sécurisez le Sahel. Babu arzikin da ya yi kwanci hankali, mu tashi gaba ɗaya mu ceci kanmu da kanmu. Lakkal kanay ba ni borey ma duumi, ya Allahu, Rabbana m'iri faaba. Nos frontières ne sont qu'imaginaires. Rapprochons-nous, soyons solidaires. Jeunesse sahélienne, unissons-nous pour sauver le Sahel. Pour la paix dans tous nos pays, leaders africains, sécurisez le Sahel. Sahel, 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 havre de paix. Sahel, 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 carrefour commercial. Groupe Soga, i wane fondo, nga se no iri ka koy ga hangan G5 Sahel, nangu kulu kaŋ no i go, iri fanda goy saabu iri go ga tondi do, ay me cino ra, i go noodin haray, Burkina Festival Bureau kaŋ go ga te noodin haray Burkina, nangu kaŋ i koy ga iri wane laabo représenter. Iri fanda goy saabu iri go ga tondi do, iri ga ŋwaaray i se mo saayi bambata, hay kulu kaŋ ga ti staff Soga Niger, iri fanda goy saabu iri go ga tunandi i do. Yaadin mo no araŋ wane sijira ra no araŋ go, Rythme du Niger télévision, laabaari a boŋ no a go ga te, iri wane dooni ka hunkuna kaŋ iri burɲe kaŋ se i ga ne Jonel ay me cino ra, a mana du ga ka ga to kwaara, i ga tamma mo Irkoy ma te mo baani no, amma iri konda iri wane sijira da jina, iri ga ka koy ga hay kaŋ ga ti noodin haray diaspora borey kaŋ go ga iri gomdo, wo kaŋ yaŋ si ga iri wane za yaŋ day i se YouTube wo boŋ, i ga te iri se message kaŋ ga ti iri wane WhatsApp wo boŋ, nangu kulu kaŋ no iri wane diaspora nigérieney go, iri fanda goy saabu iri go ga tondi i do, iri gonda maayaŋ mo kaŋ iri ga ce, borey kaŋ go noodin haray diaspora, iri gonda Madame Diori Adiza Mayaci, ni kaŋ noodin Belgique, ay fanda goy saabu go ga tondi a do, ay mana dinya Nafisa Paris, Madame Hamma, ni kaŋ noodin Belgique, iri fanda goy saabu go ga tondi no, nin da ni wane izey, Yanisa, ay fanda goy saabu go ga tondi a do, Yasin. Ay mana dinya Ali Hamma Legacy, ni kaŋ noodin Belgique, ni mo alkaso ay mana dinya ni ga. Khaled Yunusa, ni kaŋ noodin États-Unis de l'Amérique, ay fanda goy saabu go ga tondi ni do. Usayni Burayma, ni kaŋ noodin, madalla. Usayni Ali Adamu, ni kaŋ noodin Paris, France. Ay fanda goy saabu go ga tondi no, ay mana dinya Hassan Ali Adamu, ni kaŋ noodin Maroc, kala a ma koy noodin Fes, ay mana dinya ni ga. Cerno, ni kaŋ noodin Maroc, kala a ma koy Fes, ay fanda goy saabu go ga tondi araŋ do. Hay kulu kaŋ ga ti iri wane Nigérieney kaŋ go ga caw wo kay wala wo kaŋ yaŋ go noodin goray ma ga Fes, Maroc, iri fanda goy saabu iri go ga tunandi i do. Ay mana dinya Marigo Mariama, ni kaŋ noodin Allemagne, ay fanda goy saabu iri go ga tunandi ni do. Ay mana dinya Usayni Burayma Amadu, ni kaŋ noodin Italie, ay me cino ra nga mo go sijiro ne gomdo, ay fanda goy saabu iri go ga tunandi ni do, ni kaŋ noodin Italie. Ay mana dinya Mohamed Ibrahim, ni kaŋ noodin Allemagne, ay fanda goy saabu iri go ga tunandi ni do. Rabbani Haruna, ni kaŋ noodin Ghana, nga mo alkaso, ay fanda goy saabu iri go ga tunandi araŋ do. Iri wane Nigérieney, nangu kulu kaŋ no araŋ go, araŋ go ga sijiro ne gomdo, za wo kaŋ yaŋ go ne wo Afrique, kala a ma koy noodin Europe, Agadez, Zinder, Maradi, Tilaberi, ngey mo alkaso iri mana dinya ga, kala a ma koy noodin Doso, Tawa, iri fanda goy saabu iri go ga tunandi araŋ do. Télé Labari, araŋ wane sijira kaŋ se ga ne Rythme du Niger, a ra no araŋ go, nga no araŋ go ga gomdo. Borey kaŋ go ne wo Ɲamay mo, araŋ ga hin ga te iri se message kaŋ ga ti iri wane WhatsApp boŋ, araŋ ma te 98 19 62 40, 98 19 62 40. Ay me cino ra iri wane dooni ka Jonel a mana du ka ga to kwaara, iri konda iri wane sijira wane da jina. Thomas Tin, groupe Thomas Tin, zanka yaŋ no kaŋ gonda danga jiiri 20 kala a ma koy jiiri 19 laasaabey kaŋ yaŋ go ga ngey zamano wane gaano te, wo kaŋ yaŋ noodin haray ya balley do haray ngey no go ga ngey wane culture sambu. Thomas Tin, ay me cino ra i gonda ngey wane album sintina, i wane premier album bo, kaŋ vernissage koy ga te février kaŋ bisa noodin CCFN. Wo-din ma ga, i wane album wane ra, fondo go no kaŋ i te lakkal kanay ma ga, La Paix. Nga se no i ga ne Agar Yalla balle ciine ga. Wo-din ma ga iri ga ka koy iri ma fondo wo-din gomdo, Thomas Tin Agar Yalla, hala iri ga ye ga ka meyo salayaŋ fo ra, araŋ wane message do. Borey kaŋ go ga iri gomdo Niger kallo ra. yallah i lantarna. Aɣraq yallah i lantarna. Afaldar day Thomas Tanda. Afaldar day Thomas Tanda. Aɣraq yallah i lantarna. Aɣraq yallah i lantarna. Afaldar day Thomas Tanda. Afaldar day Thomas Tanda. Tezzaɣ Talya tharkuk tezha. Tezzaɣ Talya tharkuk tezha. Dayen heftan anani marha. Dayen heftan anani marha. Aɣraq yallah i lantarna. Aɣraq yallah i lantarna. Afaldar day Thomas Tanda. Afaldar day Thomas Tanda. Ibak nnas d ma yenfa. Ibak nnas d ma yenfa. Ateknasa aḍaẓan cenya. Ateknasa aḍaẓan cenya. Aɣraq yallah i lantarna. Aɣraq yallah i lantarna. Afaldar day Thomas Tanda. Afaldar day Thomas Tanda. Aɣraq yallah i lantarna. Aɣraq yallah i lantarna. Afaldar day Thomas Tanda. Afaldar day Thomas Tanda. Aɣraq yallah i lantarna. Aɣraq yallah i lantarna. Afaldar day Thomas Tanda. Afaldar day Thomas Tanda. Groupe Thomas Team, ay ne araŋ se zanka yaŋ no kaŋ gonda jiiri 19 kala a ma koy jiiri 20 lasaabey kaŋ yaŋ go ga iri Niger laabo maayo, i go ga sintin koy ga te hari kaŋ ga ka taray. Noodin haray i wane culture ra, i wane premier album wane mo kaŋ fatta, kaŋ se i ga ne Tahana Fête. Tahana Fête, i ne ngey wane désert kaŋ go ga hẽ, zama borey go ga sintin ga ngey naamo taŋ. Wo-din ma ga désert a go ga hẽ, wo-din ma ga no i daŋ Tahana Fête. Agrar Yalla mo, fondo kaŋ iri ka koy guna, fondo no kaŋ go ga salaŋ hari kaŋ ga ti unité, borey ma ba care, borey ma ka iri kulu ma te afolloŋ. A boŋ no fondo wane go ga salaŋ. Nangu kulu kaŋ no i go, iri fondo go ga saabu, iri go ga tunandi i do. Iri wane yawo kaŋ iri ne araŋ se go ga ka, nga no Docteur Kwara Jonel. Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Ça va, mate gaaham? Ça va, mate almiyaalo? Wallahi, Irkoy saabu. To, Jonel, ni ga hin ga ci iri se ifo no te ni te retard wane kayna fo kaŋ na, parce que 16h30 bora kulu go goro ngey télé jine, i ga ba i ma di Jonel. Ifo no te ay mana di nin za 16h30? Ah, ok, d'accord. D'abord, ay si ne a se retard. D'abord parce que Ay go occupation fo ra, da boro fooyaŋ kaŋ yaŋ go ga ay batu ngey mo, hari follonka se kaŋ iri go te hunkuna. Donc, i du kayna, nango mo borey ma du kayna. Madalla, Jonel, hay kulu kaŋ ga ti Laabaari wane goyteerey, hay kulu kaŋ ga zaari wane jine bora Ali Idrissa, kala a ma koy kaŋ ga ti iri wane gardiyaŋo me, i ma ga, ay ga saabu ni se, parce que iri na ni ce, ni ka ni tu iri se, wo-din a beeri iri ga, iri go ga saabu ni se. Ay mo a beeri ay ga gumo, kaŋ araŋ n'ay ce. Madalla, Jonel. Jonel, ay hima ga caw message me, iri ga message gaayi, za kaŋ hunkuna sanni go no. Jonel, ni ga hin ga ci iri se mate no ni maa cimi-cimo? Ok. Hamani Kasum. Hamani Kasum. HK. To, Hamani Kasum, ifo se Jonel? Alors, Jonel, zama se ay hasay, kaŋ a go caw, i ga ne a se John. John. Kaŋ borey ga ne a se John, a ga ne ay go zanka. A ga ne borey se, lui, c'est mes ailes. Donc, nga fatey. Nga fatey. Donc, nga no ti Jonel. Jonel, L John. L John. Les ailes de John. Madalla. Sauf que hantumyaŋo, nga nda mate kaŋ i ga L hantum, i manti afo. I manti afo, parce que iri miila annasaara maayi no, parce que iri ga hin ga ne Jonel wo chrétien no, manti musulman no, wo-din ifo se no Jonel. Amma Irkoy ga di kaŋ Jonel wo banda Hamani Kasum go ga doŋ. Yaadin bo. Madalla. Manti a banda, a jine bumbo. A jine. Donc, Hamani Kasum Jonel. Voilà. Madalla. Donc, Jonel, wala iri ma ye ga ka Hamani Kasum, ni ga hin ga ci iri se waati fo cine no i na ni hay, ni gonda jiiri marge hunkuna cine? Ok, alors, sohõ ay gonda jiiri 33. 33. Exactement. Et ne koy handu hinka, ay ga te 34. 34, ne koy handu hinka. Inshallah. Donc, waati kaŋ a to 34, iri ga ba ni ma ye ga ka plateau ne boŋ, iri ma iri gata fay. Nangu kaŋ borey kaŋ go ga iri gomdo, ngey mo, boro kaŋ ga hin ga ka ga nga baata, a ma ka ga nga baata. Boro kaŋ ga hin. Boro kaŋ ga hin ga ka ga nga baata. Donc, Hamani Kasum, Irkoy ga may kaŋ ga ti ni wane jiiro. Hamani Kasum, ne wo da iri na, sans exemple, da iri na Aysatu Dankwali sambu, iri ga ne dooni koy, da iri na Calge sambu, kaŋ go Télé Nationale, iri ga ne dondonkari no, da iri na Omar Osito sambu, iri ga ne théâtre te koy no. Ni wo ifo no ni ga te? Parce que slam wo, boro boobo go miila danga alsilaamataray no. Boro yaŋ go no kaŋ da i ne i se slam, i ga miila islam ni go ga ne. Hay kaŋ ga ti a sanda. Ifo no i ga ne ni goyo kaŋ ni go ga te se Zarma ciine ra? Alors, ay wo, goyo kaŋ ay go ga te, a se no i ga ne goni. Goni. Zama da ni ga ba Zarma sanni ra bumbo, gonitaray, a ma sintin yaŋ sanni no a sintin nd'a. Yaadin. Hala i ga sintin ga ne, boro goni no, ya-cine ra, wala boro goni no hay fo ra. Yaadin, yaadin. Bora ga jin ga te goni no, gonitaray wo sanni ra no jina. Ya. Da i bisa sanni ga, nga no bora ga te goni hay fo ra. Madalla. Ni faham wala? Ok. To, ay wo sanni goni no. Kenan sohõ, da iri ga ne, sohõ suba day ay ga ba ay ma sambu raadiya boŋ, ay ga ne ay go ga Jonel burɲey kaŋ ga goni te. Ni ga ne ni go Jonel gono burɲe. Jonel gono burɲe. Yaadin no. Madalla, hunkuna banda cara banda ay koy ga may kaŋ i ga ne ni se, parce que ay wane taway kasina Usayni, nga mo danga ni gono cina no a ga te wala, yaadin day no i ga ne wala? Yaadin. Ni goyo kaŋ ni go ga te a duma no a ga te kenan, français ra no iri ga hin ga ci slameur, mais iri si bay Zarma sanni. Amma hunkuna boro boobo go no kaŋ go ga iri gomdo kaŋ a n'i hanse, i koy ga bay ifo no i ga ne. To, Jonel, ni ga hin ga ci iri se, ifo no ta ni suuban mo ne? Zama dooni go no, théâtre go no, dondonkartaray go no, pianiste go no, ni na ye kurso te ni sambu goni, ifo se? Zama ay wo se sanni hari no kaŋ a gonda monduma hinka. Monduma kaŋ ga hanse da monduma kaŋ ga sara. Ya. Hay kulu kaŋ sanni ra a mana hin ga hanse, a si hin ga hanse koy. Yaadin. Yaadin ga hunkuna, ndunnya no ma gundey. Hay kulu kaŋ boro si hin ga tonton da sanni, kulu yaadin ga a gonda gaabi ni ma hay fo hanse a ra. Yaadin, Jonel. Donc, ay di kaŋ sanni ra, iri ga hin ga borey fahamandi, iri ga hin ga borey lakkaley candi. Madalla. Iri ga hin ga ci borey se wo kaŋ iri ga miila. Zama manti waati kulu wo kaŋ boro ga miila ga te, nga no ga te jama se. Mais iri ga hin ga ci jama se wo kaŋ iri wo iri ga miila kaŋ a ga boori jama se, wala wo kaŋ iri ga miila kaŋ si boori jama se. Yaadin. Wo-din se no ni na goy wane sambu. Jonel, iri ga ye ga ka ni do haray, hala ni ga ka iri na iri sélection yaŋ te kaŋ ga koy ga saba nda ni doonay ga da hay kaŋ ga ti artiste cindey mo kaŋ go no i wane doonay, kaŋ ay ga bisa zama da i ne Rythme du Niger, i ne hay kulu kaŋ ga ti iri Niger wane dooni kay. Wo-din ma ga iri ga ka ga faakaaray kaŋ ga ti Aysata kaŋ ga ti ni wane doono, iri ga ka ga faakaaray kaŋ ga ti Ɲamay la cour commune, iri ga ka ga faakaaray kaŋ ga ti ni go ga koy, tu pars d'ici. Iri ga ye ka faakaaray mo kaŋ ga ti ngey wo talka yaŋ no, ils ne sont que des pauvres. Amma me cino ra, zanka kayna fo go no, rappeur kaŋ go nga zamana ga no te, Abdourachid Zizou, nga no i ga ne a se Abdoul Aziz, Abdourachid Abdoul Aziz. A kwaana fondo te kaŋ ga ti Arman Doole, hiijay doole doola, kaŋ wayborey, iri wane ɲaŋey da iri wane baabey go ga te wandiyayzey se. Ay ga tamma mo a wane wandi n'i hiijandi, amma ay wo si bay. Ay ga tamma wandi n'i hiijandi, wo-din se no a na texte wane hantum, a na nga wane fondo ka. Cene iri ga koy, iri ma sambu minti 2 no a wane clipo ga te, iri ma gomdo, hala iri ka ga sintin ga faakaaray ni wane doonay boŋ day kaŋ ga ti ni wane taarifey boŋ, Jonel. Da araŋ soola, Abdourachid, Arman Doole, doole doole hiijay. Yeah. Mister Rashidi Music Industry. Gaskiya. Baby girl, tashi ki taka rawan Arman Doole. Baby girl, calm down, hey. Amma sun ji sai mai sefa. Ina da awa, ku bari auren dole. On était ensemble, an mata aure. Hari banda kama fo banda, mane ga konda. Papi, c'est déjà trop tard. Ina da abba, wani ma hijir bena baka. Aran ne ka da sefa. Baby girl, tashi ki taka rawan Arman Doole. Baby girl, calm down, hey. Amma sun ji sai mai sefa. Ina da awa, ku bari auren dole. Baby girl, tashi ki taka rawan Arman Doole. Baby girl, calm down, hey. Amma sun ji sai mai sefa. Ina da awa, ku bari auren dole. Tout ce qu'elle fait, c'est le respect. Pourquoi tu vends ta dignité ? Toi, tu veux que des billets. Ba ni kare mu kusance. Ah, jamais, jamais ça va pas rigoler. Toi, tu mérites pas le respect. Auren dole à cause des billets. Je suis vraiment désolé. Baby girl, tashi ki taka rawan Arman Doole. Baby girl, calm down, hey. Amma sun ji sai mai sefa. Ina da awa, ku bari auren dole. Baby girl, tashi ki taka rawan Arman Doole. Baby girl, calm down, hey. Amma sun ji sai mai sefa. Ina da awa, ku bari auren dole. Zarmay no ga ne, boro ma dira danji ra ce koonu, albortaray no. Amma wallahi, ay laasaabo ga saamotaray no. Toi qui voulais faire un mariage forcé à ta fille, un conseil pour toi : ne fais pas ce mariage, sinon tu finiras par récolter les pots cassés semés. Baby girl, tashi ki taka rawan Arman Doole. Baby girl, calm down, hey. Amma sun ji sai mai sefa. Ina da awa, ku bari auren dole. Abdourachid Abdoul Aziz, a wane fondo nga no iri ka koy gomdo, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi a do, iri ga ŋwaaray mo a se saayi bambata day kulu kaŋ ga ti iri wane Niger dooni kayey kaŋ i go ga ngey wane hina kulu te, i ma iri Niger maayo ka taray kaŋ ga ti culture fonda ra. Iri ga ŋwaaray mo iri wane Niger jine borey, kaŋ ga ti iri wane ministère do, ngey mo i ma gaakasinay daŋ dooniko wane yaŋ se, kaŋ ga naŋ i ma koy nda iri laabo, iri laabo a ma koy da jina, hay kaŋ ga ti iri wane culture do, zama hunkuna Jonel taray laabey iri go ga di, hay kaŋ yaŋ go ga te, hay kaŋ ga ti culture, i go ga beerandi, i go ga respecter, wo-din iri ga ba mo a ma ka hay kaŋ ga ti iri wane Nigero ra. Madalla, amma Jonel, hala iri ga koy boro boobo yaŋ te iri se message, a me cino ra iri wane portable iri koy ga du masala kayna, kayna iri ga caw maayey kaŋ go iri se ne iri wane tira boŋ. Jamila ne kaŋ no-din Bangula, ay fondo goy saabu iri go ga tunandi ni do. Sa'adatu ne kaŋ no-din Nordi, ay mana di ni ga. Madame Bonkano ne kaŋ no-din Bukkoci, ay fondo goy saabu iri go ga tunandi ni do, ay mana di hay kulu kaŋ ga ti SOS Village d'Enfants, i wane zankey kala a ma koy wane personnel do. Ngey mo iri fondo goy saabu iri go ga tunandi Doy Mandiriyaŋ Adama Bambu, Mariama Iro, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi Mariama Alfarini kaŋ no-din Bobiel, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi Ado Sadiya ɲa Halim ɲa ne kaŋ no wori Kazamanga mo alkasoyar mandiriya ga, Lolo Couture ne kaŋ no-din Yantala Duza, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi i do. Famille Seni Miyaci, da za Deze boŋ kala a ma koy kwarta yaara moy mandiriya araŋ ga, Hajiya Fatima Nani ne kaŋ no-din Deze boŋ, La Force Tranquille Hadijatu Seni Miyaci, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi Doy Mandiriyaŋ Viviane ne kaŋ no-din Radio Télévision Tambara, Madame Boubacar Tankari, Atutu Seni Miyaci ne kaŋ no-din Losu Gungu, iri fondo goy saabu iri go ga tunandi do nin da ni wane kurɲe, da ni wane izey Yanisa nda Ayman. Ay mandiriyaŋ, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo, i ne i ma ngey mo alkaso ay mandiriyey ga, ay mandiriyaŋ, Latifa, nangu kulu kaŋ a go, ay fondo goy saabu iri go ga tunandi Abdou Kader Eto'o ne kaŋ no-din Lazare. Jonel, iri ga ye ka ni do, Aysata. Ifo se ni te Aysata se dooni? Parce que Halima go no, Mari go no, Rashida go no, ifo se Aysata? Alors, hay fo go no kaŋ déjà araŋ hin ga faham nd'a doono ra, zama kaŋ ay ne, a kaŋ dumi ay go te, nga no ga ti goni, sanni goni. Yaadin. A kaŋ se ay sambu Aysata, kaŋ ga naŋ borey i ma di mate no goni ga hin ga te ga sanni gooje. Yaadin. Kaŋ ay sambu Aysata, donc da ni sambu Aysata, ni ga ma ay ga ne Aysata wala Aysata. Yaadin ga Aysata, nga ga ti Aysata. Amma boro ga hin ga maa ra sanda Aysata. Aysata. Voilà. Ni da ni teera, ni na maa sara, sanni fo no-ya. Amma sanni follonka mo, ni ga hin ga maa ra, ni da ni tira maa sara. Yaadin. Ni di wala? Zama ni si di, ni si ma. Ni si di, ni si man. Donc, sanney kulu ra, sanni kulu kaŋ ay ci, a gonda maana fo. Kala day da boro faham nd'a wala ni mana faham nd'a. Wo-din, wo kaŋ boro ga ma sanno ra no. Amma wo kaŋ ga naŋ ay suuban ga maayo sambu. Jam. Jam. Aysata wala Aysata. Ni da ni teera ni na maa sara, ni da ni tira maa sara. Zama ni si di, ni si ma, man di dala, ni si di, ni si man, man di dala. Aysata, ni go day dala, boro kaŋ du nin kulu no ga ni wi ga ŋwa. Ni si kabiya, ni si fanta. Mate kaŋ nooru ga furo ga fatta kambe kulu ra, yaadin no ni ga za ga zooru alboro fu ra. Ni booro kaŋ hima a ma ni kaa sakulla ra, nga no na ni daŋ alborey kulu mo ra. Mate kaŋ hari ga ban bangu ra, yaadin no ni baakasinay ga ban bine ra. Aysata wala Aysata. Ni da ni teera ni na maa sara, ni da ni tira maa sara. Zama ni si di, ni si ma, man di dala, ni si di, ni si man, man di dala. Aysata. Ay uncle fo no kaŋ ka taray ya. Ah, uncle no. Ah, come in, brother is here. Ni gaakuro, nga no ni te ni kaaba, ni booro, nin te ni haaza. Haray ban koyey, i ga koy, i ga ka. Popor koyey, i ka, hala i bisa. Ba iri dira caley kaŋ go ce ga, iri ka, hala iri dira. Dottijo nda zanka, ni si fayanka, da ni di dala, follay no ga ni talla. Ba ganji no ni ga gana, bora din ga meero ni s'a jwa-jwa. Boro kaŋ gonda, ni go a ce ra, Aysata. Aysata, wala Aysata, ni ga hima dala. Boro kaŋ sinda, ba a nin fo, ni s'a guna. Aysata, wala Aysata. A to noodin. A to noodin. A to noodin, soobay. Han kulu no ay si go no go biya. Turay jaŋ ma. Hey, Gambo du. Boŋ muray ne ni se, boŋ muray. Za hane di ki. Ni barmay, ni day no ya ɲamay. Boŋ muray. Boŋ muray. Ha? Ni ma ne boro fo kaŋ ni boŋo bare. Aysata, Aysita. Madalla, Joni, ni go ga fahamandi iri se kaŋ iri wane danjo a koy ga pati, za kaŋ annasaara guriizo a sinda naanay. Yaadin, donc, ni ga hin ga konda iri se fakara da jina? Donc, mate kaŋ ay ci araŋ se ga ti gonitaray go, wo kaŋ araŋ maa ra. Nga ga ti kaŋ sanni kulu kaŋ ay ci, a banda sanni fo go no. Yaadin. Kaŋ ni ka wo-din, sohõ da bora kay wo kaŋ bora ma. Bora, wo kaŋ bora ga faham nd'a, nga no ga ti kaŋ wayborey yaŋ go no kaŋ i naanay ngey ma du 100, 200, 1000, 2000 nango. Hala wayna ga kaŋ. Hala wayna ga kaŋ. Donc borey din duma ba ni ceeci ni ma baaray, baakasinay si ni ga te nin d'ey game ra. Zama wo kaŋ i dooni i ma ta, nga no i ga ba waati kulu. Donc, wo-din se no ni na fondo wo-ne te. Ay ga tammahã mo ni lakkal candiyaŋo kaŋ ni te, a koy ga furay kaŋ ga ti wandiyo boobo i wane lakkaley ra, kaŋ yaŋ i gonda Aysata wane laasaabo cina cina, i ma barmay i ma ye ga ka ngey wane daazeena ra. Yaadin. Donc, Jonel, iri ga ye kay kaŋ ga ti ni boŋ, Irkoy ga ma hari kaŋ ga ti ni wane fondo wane. Jonel, ni ga hin ga ci iri se, jiiri fo no ni sintin ga goni wane duma te, goni fondo wane ra, waati fo no ni furo a ra? Alors, ay si hin ga bay jiiri kaŋ ay furo a ra exactement, parce que kaŋ ay na sintin, saadin cine ay si bay hala gonitaray no wala manti gonitaray no. Yaadin. Lokaci ka kaŋ iri waddey, saadin cine boro jama go rap ra, afooyaŋ go reggae, tout ça. Yaadin. Lokacey din mo, iri day ga furo wo-din yaŋ duma ra koyne. To. Kala han kaŋ hane, han fo kaŋ ay na wo kaŋ ay goro ga te za gayyaŋ, han fo ay na cabe jama ra. I ne ay se, wane wo nangu fooyaŋ i si ne a se kala slam. Yaadin. Nangu fooyaŋ wane duma no borey ga ba gumo. Yaadin. Donc, d'ay sambu lokaco din ga ka sohõ, ay ga hin ga ne ni se a to jiiri wo 2018, donc a to jiiri 13. Jiiri 13. D'iri sambu lokaco din kaŋ i ci ay se kaŋ wane duma nga no. Amma a gay kaŋ a go ni laasaabo ra. A gay zama ay gay kaŋ ay go ga a te za zankataray, mais sauf que saadin kaŋ iri ga a te, haŋ kaŋ go te iri windey ra, nga no iri ga ci taray. Yaadin. Iri sinda diyaŋ beeri a ra, kaŋ ga ti boro ma te ni goyo han fo, wala boro ma ŋwa a ra han fo, wala boro beeri ma hangan ni se. Yaadin. Kaŋ iri ga a te, iri ga a te nda iri caley, iri ga miila kaŋ noodin no a ga hin ga kay. Yaadin. Donc, wo-din se no ay si hin ga ci ni se lokaci kaŋ no. Madalla. Donc, Jonel, iri koy ga di kaŋ ga ti dooni koyo boobo yaŋ go no kaŋ hunkuna i ga hin ga ne i gonda album ba. Ni wo, wo-ne kaŋ ni go ga te, ni gonda album ba a ra, wala ni sinda, single yaŋ day no ni ga te ni ga ka borey se? To, ay ka, ay ga miila titre 11 wala ihinka. A te jiiri yaŋ, ay ga miila za 2012. 2012, oui, 2012. Donc, kaŋ ay go tournée fo te Niger, donc Maradi, Zinder et tout ça. Kaŋ ay ban wo-din, après ay te Bénin, Togo, Burkina et tout. Donc, jiiro din, ay na disque ka promotion wane. Nangu kaŋ ay ka, ay ga samba et tout. Nga mo no ay soobay ga samba, donc, festival boobo se. Madalla. Kaŋ naŋ ay hin ga participer, ga koy kwaara boobo ra, Afrique, jiiro din, 2012, 2013. Madalla. Donc voilà, wo-din banda, waati kulu ay ga ka day no, single, single yaŋ. Single, single yaŋ, zama ay wo manti CD ra no ay ga ŋwa. Din ga ba. Wo kaŋ ra ay ga ŋwa nga no ga ti concert. Concert, yaadin. Ay ga no concert boobo, nduɲɲa nangu kulu. Yaadin. Concertey ra no ay ga ŋwa, concertey do, ay livrey mo go no kaŋ i ga neera. Yaadin. Donc, da borey hangan ay se, da i ban, i ga livro day. I ga livro day wala kaseto? Kaseto si no, zama ay mana te kaseto. Ay faham, ay faham. Donc, livro day no, da bora hangan ay concerto, après bora ma day livro, a ma koy caw. Madalla. Jonel, iri koy ga di kaŋ ga ti ni wane doonay kaŋ ni ga ka ni wane goney nooya. Iri koy ga ma Niamey la cour commune. Niamey la cour commune, amma iri gonda masala zama sosai, amma iri ga faakaaray a boŋ. Ifo se Niamey la cour commune? Niamey la cour commune, zama Zarma sanni ra, déjà, cour commune nga ga ti windi beeri. Windi beeri. Ay si ba hala ni ga bay haŋ kaŋ se i ga ne windi beeri. To, Zarma sanni wo ga beeri. To, cour commune day kaŋ ni ga ma i ga ne cour commune. Zarma sanni ra windi beeri no. Windi beeri. Zama windi beeri, da ni ka windi beeri ra, sohõ ni ga di famille boobo, kaŋ famille follonka no han fooyaŋ. Famille follonka no. Amma hasay, way-izey, hay fo, i kulu go care ra. Donc, kaŋ ay ne Niamey cour commune, kaŋ ay ne Niamey te windi beeri, kaŋ ga naŋ borey ma faham kaŋ Niamey wo jama kulu wane no. Yaadin. Haŋ kaŋ go te ni kwaara, nda haŋ kaŋ go te ni cala kwaara, han fooyaŋ boro ba ni mana ba a ga to ni ga. Yaadin. Ay ba borey ma faham kaŋ Niamey wo borey kulu wane no. Yaadin. Zama borey kulu nangu fo no i fun, jama ka i na care kubay nango, borey ka goro. Borey te boro folloŋ yaŋ, ba kaŋ borey manti boro fo mo. Amma wo-din se no ay ga ba borey ma bay kaŋ han fooyaŋ da hari hanno yaŋ go no, a ga to jama do, da hari laala yaŋ go no, a ga to jama do. Yaadin ga boro kulu ma nga gora hanse, kaŋ ga naŋ borey ma goro care boŋ, goray hanno, borey ma no ma hanno, wala borey ma cabe munduma hanno Niamey se. Madalla. To, Jonel, za kaŋ iri sinda clipo, ni ga hin ga a sambu iri se kayna fo a cappella, borey kaŋ go ga iri gomdo, i ma maa r'a, za kaŋ clipo Irkoy te, a si iri wane kambey ra, i ma i cino ra. Soyez les bienvenus. Ici, c'est la cour commune. On vient de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Sud. Aujourd'hui, on est entre amis, famille, voisins et cousins. Niamey, la cour commune. Ni kaŋ kande ni jisamayzo, ni ga yandi ni maaro. Zama wo kaŋ ka boŋ futa ɲa ga, nango i si a ŋwaaray boŋ kaana ɲa ga. Ici, c'est une cour commune. Dans chaque famille, il y a une histoire. Chez moi, il y a 12 enfants. Je connais leur maman parce qu'on est ensemble, mais je ne connais pas leur papa. Niamey, la cour commune. Voilà. Madalla, Jonel, a beeri iri ga a cappella wane kaŋ ni ka koy ga te. Jonel, iri ga ye ga kay kaŋ ga ti ni wane fondey do haray. Jonel, jirbi banda iri koy ga di kaŋ ga ti ni wane Facebook boŋ, wala iri ma ne iri kulu Facebook boŋ, ni koy ga du masala kaŋ ga ti ni wane livre sonda kaŋ ni go ga ci. Ni gonda livre kaŋ i hima ga ka taray, itaji no wala kaŋ i koy ga ka taray kaŋ manti i na ni baarandi nda mate cine no te, mate no te kaŋ i na livre wane ka ni mana bay, ifo ga ti réaction? To, ay di mo boro boobo kaŋ yaŋ soobay ga ay hã, sa Facebook boŋ, mate no te, mate no te. Hay fo go no kaŋ borey i hima i ma faham nda livre haraka ra. Madalla. Da boro na livre hantum, ni ga livro samba fu yaŋ se, kaŋ se i ga ne maison d'édition. Da ni na livro samba fuwey din se, fuwey din i ga livro guna, i ma caw, i ma di hala a ga te ngey se. Madalla. Da i di kaŋ a ga te ngey se, nga i ma ni ce, i ma ne ni se ni livro a ga te iri se, iri ma te contrat. Contrat iri game ra. Araŋ ma te contrat, araŋ ma contrat signer. Yaadin. Donc, ay livro din kaŋ a ban, ay na samba fu boobo se. Yaadin. Wo kaŋ se i ga ne maison de production, wala manti wo-din? D'édition. D'édition, madalla. D'édition. Ok. Oh, donc, ay n'i samba fu boobo se. Fuwey din ra, ay du fu hinka kaŋ yaŋ hantum ay se, afo kaŋ go Canada, da afo kaŋ go France. Kaŋ ay ni haywey, i contrat caw, contrat kaŋ ga ay hanse nga no ga ti Canada wana. Amma hala ay ga ci Canada borey se kaŋ i contrat no ga te ay se, France borey ngey wo i na livro ka taray. Ay wo ay mana ba bay. Donc, sohõ ra day iri go ciiti fondey ra. Iri du avocat yaŋ kaŋ yaŋ go fondey ra. Ay bumbo suba ay ga koy Paris sanni wo-din ra. Iri ma di hala nangu kaŋ iri ga hin ga koy kaŋ ga naŋ ni ma furo ni wane duray ra. Merci Jonel, Irkoy a ma ni gaakasinay, Irkoy mo ma naŋ ni ma furo nangu kaŋ ga ti ni wane dura wane yaŋ ra. Iri fondo goy da saabu iri go ga tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo. Borey kaŋ go ga hantum iri se kaŋ ga ti iri wane WhatsApp boŋ, iri alhaali bambata iri go ga tunandi araŋ do, zama iri wane portable iri koy ga du masala kayna fo. Kenan iri si du ga message caw kala day da Irkoy na iri cabe mercredi kaŋ go ga ka nga no iri ka, iri ma araŋ wane message caw. Jonel, iri konda iri wane faakaara da jina, ni na fondo fo te, je pars d'ici, Zarma ciine ra i ma ne ni go ga koy. Ni go soobay neewo wala? Ay go koy, wala ay go soobay neewo. Ay go soobay neewo, hari kaŋ ay ga ba ay ma cabe a ra, nga no ga ti kaŋ haŋ kaŋ boro ga du, han fooyaŋ manti doole no a go nangu fo, a ga hin ga te boro jarga day no a go. Fondo ra, ay cabe kaŋ ay dira ay kwaara ra, ay koy kwaara fo ra, zama kwaara din ra ay miila ay ga hin ga du haya kaŋ go ceeci si ay kwaara. Kaŋ ay ka kwaara din ra, ay gar haŋ kaŋ yaŋ n'ay lakkaley tunandi ga bisa ay kwaara. Kaŋ naŋ ay ye koy kwaara fo ra. Yaadin, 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 kala ay to nangu kaŋ ay farga, ay si hin koy nangu kulu. Wo-din, a kaŋ ay ga ba ay ma cabe, nga no ga ti mate kaŋ boro ga ka nduɲɲa ra, boro ma ye ga bisa. Waati kulu adamayze hay fo ceeciyaŋ ra no a go. Waati kulu hay fo beeri ceeciyaŋ ra no a go. Hay kulu kaŋ go adamayze se, a ga ba nga ma du ga bisa yaadin. Nga no ga naŋ gomno kaŋ go boro jarga, wala gomno kaŋ go boro se, wala saaya kaŋ go boro se, ni jarga, da hayey kulu kaŋ yaŋ ga boori, ba boro mo-izey ra, ni jarga, ni si diyey. Ni ga ba waati kulu ni ma du hay fo taji, ni ga ba ni ma du hay fo beeri fo. A ga naŋ waati kulu boro go hay fo ceeci day kaŋ han fooyaŋ boro si bay ga du a. Donc, wo-din yaŋ kulu no ay ga ba ay ma cabe a ra, mais manti wo-din hinne. Ay ga ba ay ma cabe mo kaŋ iri boro bi laabey ra, waati kulu wongu yaŋ go no, waati kulu haray yaŋ go no, hari boobo yaŋ go no kaŋ go borey za ga kay. Harey din mo, da manti iri no kay iri boŋ se, hayey din i si hin ga barmay. Madalla. Wo-din se no ni na fondo wane te. Ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi araŋ do, hano kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo, iri gonda message yaŋ kaŋ manti WhatsApp boŋ kaŋ yaŋ ka ga furo iri kambey ra. Mummuni Mek no a ne kaŋ no-din na université kala a ma koy no-din haray Dar Salam, iri fondo goy da saabu iri go ga tunandi do, a ne nga wo ni wane fan beeri no, iri fondo goy da saabu yaŋ mo iri go ga tunandi a do. Abdulsalam Bubakar ne kaŋ no-din Bangula, ay fondo goy da saabu iri go ga tunandi do, nga mo ay may cino ra a go ga iri gomdo. Maymuna, Madame Mayga Kiskolor ne kaŋ nangu kaŋ a go, nga mo iri fondo goy da saabu yaŋ iri go ga tunandi a do. Aysatu Yantala 12 ni mo hala ka sohõ ay mana dira yaŋ ni ga, iri fondo goy da saabu yaŋ iri go ga tunandi do, nangu kulu kaŋ no ni go ga iri gomdo. Asana Sami ne kaŋ no-din Iftik ni mo hala ka sohõ iri mana dira yaŋ ni ga, iri fondo goy da saabu iri go ga tunandi araŋ do. 98 19 62 40, 98 19 62 40. Jonel, minti 5 no cindi iri se, iri ga ka koy iri ma gomdo, je pars d'ici, ni go koy neewo, hala iri ga ka neewo silin fo ra, iri ma salaŋ fondo kaŋ ga ti ngey wo talka yaŋ no, ils ne sont que des pauvres. Da araŋ soola Eric Daniel, 1 minute, iri ma koy gomdo, il part d'ici. 10 millions 600 heures dans l'ardent soleil en train de marcher. 24 ans, 99 jours en train de grouiller quoi manger. Dans des pays comme ici, la pause, c'est autour du thé, on partage nos idées. C'est dur, y a plus de blé. Les projets sur les papiers, les rêves sont pas réalisés. On attend qui ? Dieu. Qu'il vienne nous aider ou nous guider, sinon même nous pousser. Le fait de dormir ici avec nos rêves et nos idées, on se réveille ici le jour avec la barbe et des ongles aux pieds. Je ne peux pas m'arrêter ici, crever ici, dans ce pays, alors je pars d'ici. Sogoy, wala? Sogoy, kaŋ ni fatta ne wo, nga no ni to Sogoy, wala kwaara fo no ni to? Je pense Zaïre, voilà. Zaïre. Je pense Zaïre. Madalla. Donc, Laabaari ya ga clip wo ne daŋ araŋ se, han fo i wane programme kaŋ go libre ra, clip wo ne i ga bisa nda araŋ se nangu kaŋ araŋ koy ga ma hay kaŋ boŋ fondo wo ne go ga salaŋ. Ay ga tammahã mo clip wo ne boro boobo go no kaŋ na gomdo, zama a gonda jiiri fo wala ihinka lasaabay. A gonda jiiri hinka. Jiiri hinka lasaabay nooya. Madalla. Donc, ils ne sont des pauvres, iri wane lokaco day a go ga gollo, ils ne sont des pauvres. Ifo se ni ne ngey wo talka yaŋ no? To, hay fo no go no kaŋ ay ba borey ma faham nd'a a ra, zama adamayze da ni mana nango bay, ni si hin ga ceeci nangu fo. Yaadin. Ay ga ba borey ma faham sanga bora kaŋ go salaŋ. I ma si di kaŋ sanga ay no go salaŋ. I ma di sanga day borey kaŋ yaŋ go g'i may, nga no go salaŋ. Yaadin. Wo kaŋ ay ga ba borey ma faham nd'a no-ya. Madalla. Borey kaŋ go g'iri may, borey din, mate no i go g'iri sambu? Mate kaŋ i go g'iri sambu, nga no ay go ceeci ay ma cabe. Ay saabu. Doono fondo wo ra kaŋ ay ga ne talka yaŋ no. Talka yaŋ. Zama talka yaŋ no, a ga to nangu kaŋ sanno ra, da a koy nangu mooro, bora di borey ga ba boŋ, i ga ne sanno kaŋ ay go ci, amma ay wo, ay go ay boŋ daŋ sanga boro kaŋ, sanga hini borey mate kaŋ i ga salaŋ iri boŋ. Yaadin, yaadin. A ga to nangu kaŋ i ga ne, borey wo talka yaŋ no. Ba i tunu ngey ma ture, i tureyaŋo si te. Zama i si bay ifo no ga naŋ ngey ma ture. Yaadin. Sanno din cimi no, zama hunkuna hari boobo go no iri kwaaro ra, kaŋ se borey hima i ma tun, i ma ture. Amma i si ture. Zama hay fo go no, i si bay hala hayey din ma ga ngey hima ga ture. Yaadin ga haŋ kaŋ ma ga ni si bay kaŋ ni hima ga ture, ni si ture. Yaadin no. Hay kulu kaŋ ga ti arzaka kaŋ go laabo ra, iri go kwaara ra kaŋ borey hima i ma bay wo-din ga, jama go no kaŋ yaŋ mana caw. To, borey din kaŋ yaŋ mana caw, hunkuna laabaari kulu si no kaŋ i ga daŋ télé kulu kaŋ go Niger ra, kaŋ i ga ka ci borey kaŋ yaŋ mana caw se. Niger arzaka kaŋ go no laabo ra, dala fo nango no a ga furo, dala hinka nango no a ga furo, dala hinza nango no a ga furo. I si a te, i lakkaley si tunu mo kaŋ ga naŋ i ma ne ngey hima ga a te. Yaadin ga talkey, talka yaŋ day no. Ngey mo i si bay kaŋ hayey din ngey ba go a ra, ngey hima ngey ma bay mo kaŋ da ngey izey, i école koyyaŋey si ga te ga boori, a mana hagu, zama ngey ba go hay kulu kaŋ i du kwaaro ra. Yaadin ga, da i si bay a ga, i ga goro, i ga hin suuru, da bora ka, waati kaŋ sappayaŋ to, i m'i no dala 10, 20, bora ga di kaŋ bora wo, ay baako no, zama a n'ay no. A'a, ni nooro day no a go ye ga ni no. Amma da boro si bay kaŋ ni wana no a go ga ni no, ni si hin ga ture. To, wo-din no ay go ceeci ay ma ci borey se kaŋ ga naŋ i ma faham kaŋ borey kaŋ yaŋ go ga iri may, da i na laabo sambu, sanga boro gura kayna fo no go ga iri may. Boro gurey din kaŋ yaŋ go ga iri may, iri arzaka ra no i go ga iri may. Amma da iri si bay kaŋ arzaka din iri ba ga a ra, iri si hin ga ture. Yaadin ga waati kulu borey din se iri wo talka yaŋ no. Talka kaŋ si hin ga ture, zama a si ba bay kaŋ nga hima ga ture. Jooni ni salaŋ doono wo ra, Jena. Ni salaŋ. Iri fondo goy da saabu iri go ga tunandi ni do, Irkoy ma ni gaakasinay nda boŋ feeray wane kaŋ ni ka ga tuusu ay kaŋ ga ti ni fondo wane boŋ. Ay ga tamma mo hunkuna laabiizey i ga sintin ga faham ifo se. Zama boro boobo yaŋ go no kaŋ i si ma Faransa ciini, amma hunkuna hala day ni go no wo cina te Zarma ciini ra, i ga koy ma faham ifo boŋ no ni go ga salaŋ. Jonel, iri wane lokaco a n'iri gullu kala a to a ga ba ga iri koto. Donc, ay ga ba ni ma fo ay kaŋ ga ti iri Nigériens kaŋ go ga iri gomdo, wo kaŋ yaŋ go neewo Ɲamay kala Dunka ra, kala a ma koy wo kaŋ yaŋ go diaspora, zama da a tonton sijiri wane à partir de 21 heures, a ga ka araŋ YouTube boŋ, borey kulu kaŋ go taray haray ngey mo i go ga sijiri wane gomdo. Ay ga ba ni ma ni fondo goy da saabuyaŋey tunandi i do, ni ma ni fondo goy da saabuyaŋey tunandi ay kaŋ ga ti radio télévision Labari ya wane personnel kulu do, araŋ wane ministère mo ni ma ye ga jinde daŋ i ga. To, a kaŋ ay ga ci day se, ay ga Nigériens kulu fo. Ay ga ba Nigériens i ma faham da ifo, zama jirbey wo ay go di hari boobo go te. Réseau boŋ, ay ga di Facebook, WhatsApp. Nigériens i ma bay kaŋ hini wane kaŋ go no, a ga dira. Hini fo ka nga mo ga dira. Amma iri Nigériens, iri mana hima iri ma fay, zama se iri ga ba hini wane wala iri ga ba hini wane. Iri hima iri ma goro ga te afo. Iri ma mooru haŋ kaŋ ga kande iri ga fayyaŋ, kaŋ ga naŋ iri ma fay. Da haŋ kaŋ ga hin ga kande zaari iri laabo ra. Hay kulu kaŋ jine borey go te, i ga dira day no. Da boro fo ka ngey mo, i ga dira. Amma iri wo, iri hima iri ma bay kaŋ dumi wane da dumi wane, hay kulu mana hima a ma iri ka care ga, zama iri ban ga goro care ra. Iri baafunay ban ga te afo. Sanno kaŋ ay ga ba ay ma toonandi Niger borey kulu se nooya. Ay ga ba mo ay ma ay fooyaŋ toonandi borey kulu kaŋ yaŋ go nango goy Labari. Labari. Ay ga ba ay ma ay fooyaŋ toonandi i do, da ngey mo goyo kaŋ i go te, kaŋ ga naŋ laabo ma koy da jina, kaŋ ga naŋ laabiizey ma faham da mate kaŋ laabo dirawo go te da. Ay saabu Jonel Hamani Kasum, nga no ga ti a maa cincimo, nga no iri burɲe hunkuna faakaaray bambata wane kaŋ ka koy furo iri da game. Iri du minti 30 laasaabu, iri ga ye ga sambu han fo nangu kaŋ iri ga faakaaray ga boori, lokaci fo game nangu kaŋ araŋ ga koy ga faham, nga ga ti Jonel, ifo ga ti a wane projet kaŋ go a se jine. Iri hima ga salaŋ wo-din boŋ, amma télé wo lokaci nangu no, da lokaco to no ga no boro fo se, nga mo a ma kaaru nga lokaco te. Ba cinti ka, ba cinti ka. Hay kulu kaŋ ga kaanu nga no gonda banyaŋ, hay kulu kaŋ sintin nga mo no ga ban, kala Irkoy da nga koytara. I ne windi, windi, windata, hay kulu kaŋ na fu banda nandi, fu me ra haray day no a ga bare. Anduɲɲa habu no iri ka ga ŋwa, waati kulu kaŋ habo ban, ni ba ni mana ba ni ga habu koona habo. Anduɲɲa te saagay taamu, han fo da ni na ka karga ma gooru, han fo da ni na ka wayna mo no ga ni ton. Anniya wo anniya no. Anniya nga no ga laazaari gu kuuko din sote. Anniya nga mo no iri sambu iri ka araŋ sijira wo kaŋ se ga ne Rythme du Niger. Borey kaŋ ka iri ka ga tunandi araŋ do, no-din haray régie do iri gonda Eric Dianel da Mamman Usman, iri wane directeur de programme mo se ga ne Mamman Iliyasu, directeur télé Hassan Saleh Mustafa, iri wane dafo Himi Garba, iri wane DG Ali Idris Nani, nangu kulu kaŋ no a go iri fondo goy saabu iri go ga tunandi a do. Ne wo Silen Fora Sisi Karsi Tari, araŋ waati kulu cora no dumi cora, ay se no i ga ne Hassan SOS. Iri no ka ga sijiri wane kaŋ se ga ne Rythme du Niger. Borey kaŋ yaŋ mana du saayey kaŋ ga di sijiri wane kaŋ yaŋ coupure koy ga i za kay, i ga sijiri wane ye te araŋ se samedi za 11 heures kala a ma koy midi, wala araŋ ma ka araŋ ma YouTube à partir de 21 heures araŋ ga di sijiri wane. Almustafa Amadu, nga no go no iri se no-din haray montage, nga no ga haggoy da sijiri wane, a ma ka araŋ wane YouTube boŋ. Ne wo ne ga ne araŋ se, iri ma care kubay ya mercredi prochain, sijiri follonka ra Rythme du Niger. Haza wa salam, iri ga araŋ naŋ nda Ils ne sont que des pauvres, Eric Daniel. Bye bye. Bienvenue, monsieur Djambaidou, dans notre palais. Comme il est écrit devant notre porte, notre mission est d'enrichir les riches et appauvrir les pauvres, parce que de toute façon, ils ne sont que des pauvres. On ne peut en aucun cas permettre à un pauvre de connaître mieux que son destin de pauvre, parce que de toute façon, ils ne sont que des pauvres. À la différence de nous autres, leur vie n'est que misère, souffrance et maladie. Pour cela, monsieur Djambaidou, on a besoin de tes mains et tes oreilles au service de notre système.